Komunidade sira iha aldeia Ribeiro Maloa la asesa bee moos semana tolu ona. Sesta ne'e komunidade sira husi aldeia Ribeiro Maloa, suku Bairru Pité, postu administrativu Dom Aleixo, halo konferénsia imprensa hodi husu ba Bee Timor-Leste Empresa Públika atu apoiu bee moos ba sira, tanba hafoin BTL desliga tiha sira-nia bee, to'o agora besik semana tolu ona, komunidade sira-ne'e enfrenta hela problema bee moos ne'ebé mak maran durante semana tolu ona. Portavós Domingos Soares Amaral hatete, sira hato'o ona pedidu ba BTL, maibé seidauk iha resposta. Problema kona-ba bee moos durante semana tolu ona, i bee la mai, sein iha informasaun husi BTL, empresa públika. Tanba ne'e maka iha momentu ida-ne'e, ami komunidade aldeia Ribeira Maloa enfrenta hela difikuldade kona-ba bee moos. No pedidu hirak ne'e ami submete ona ba prezidente BTL no diretór sira, maibé até agora seidauk iha rezultadu hodi instalasaun. Liuhosi situasaun sira-ne'e, bainhira bee para, ami hasoru kedas difikuldade oin hanesan dala ruma labarik sira me'ar, halimar rai-rahun la hariis, situasaun sira-ne'e fó impaktu tebes ba komunidade sira-nia saúde, liuliu labarik sira. Uma-kain iha aldeia Ribeiro Maloa ne'ebé daudaun ne'e la asesa ba bee moos, hamutuk 100 resin. Andrea Caldeira, GMN.